أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Haray ɓaawo musiɓɓe julɓe tedduɓe, yettude bajjo seniiɗo wawɗo mo ronkataa on, du'anoo ɓurnaaɗo tageefo ngon sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko nden foppo e sahaabaaɓe makko ɓen. Haray inchallahu hannde kadi a muuyoowo on muuyii en waawu fottugol ka duɗal meɗen Ahlu Sunna wal Jamaa e nder Bruxelles ɗo. Haray alluwal suumayee meɗen woowungal ngal ila suumayee on fuɗɗi ka page meɗen Facebook Laawol Kisal. Yo Allah hisinan, hisinan en fow meɗen. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah taw ko hooraa kon o jaɓi, yo o newnu kadi ko lutti kon. Haray men inni on ko ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, ko saɗi mooɗon ko tooli ka Laawol Kisal ɗo, ko saɗi mooɗon ko tooli ka duɗal alluwal suumayee ɗo. Haray mi torike Allah kadi yo Allahu newnu ɗee balɗe 10 sakkitore fuɗɗotooɗe hannde. Yo Allah newnu waɗen dewe ɗe Allah yiɗi yarli e nder majje. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okku en feere e fiira e doole wawgol daragol wurnita ɗii jemmaaji, ya rabbal alamin. Yo Allah waɗu sabu ko wurnituɗen ɗii jemmaaji ɗoo kon, ya rabbal alamin, ko okki en jannatul firdawsil aala, okki en kadi jemma ɗaɓɓaaɗo on, innahu waliyyu zalika wal qadiru alayh. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, no waɗirnoɗen non programme on hanki, hannde ko ñannde 20 suumayee 2020, ɗun no hawra 1441 fergu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, duuɓi 1441, si mi faljaari, fergu maɓɓe, ila ɓe wi'i Makka, ɓe seeni Madinatul Munawwara. Haray ko innuɗen en yewtay hannde ko ko waɗi hannde kon. Haray ko ka ñannde 20 suumayee, inchallahu, selon taariika siira on, woni ko Fatuhu Makka woni ko waɗi. Ɗun hawri ka hitaande jeetataɓere e fergu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗon en anndi en yewtiino nde ñannde Ghazwatu Badr on, on ɗon ko waɗi ko ñannde ɗiɗi, ka hitaande ɗiɗaɓere, afwan, e fergu Nelaaɗo. Amma Fatuhu Makka, udditugol Makka on, ɗun ɗon ko waɗi haray ka hitaande jeetataɓere. Bi maana ɓay ɗun ɗon waɗi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko duuɓi 2 ɓe wonti e aduna, ɓe faati. Fii honɗun tawi mission on o timmi hannde kadi? Ko ɗun Allah inni ka deftere makko, "Iza jaa nasrullah", si ballal Allah ngal ari, maa tuma nde ballal Allah ngal arno, wal fathu, e uddital Makka. Si ɗun ɗon kadi waɗi, wa ra'aytan nasa, a yi'ay yimɓe ɓen, yadkhuluna, hiɓe naatira, fi dinillahi, ka nder diine Allah, afwajan, guuwe guuwe, dente dente, jamaaji jamaaji, ukke ukke. Si ɗun ɗo waɗi, fasabbih, haray subbanhino, bihamdi rabbika, yetta Joomi maa, wastaghfirhu, tuuba, ruttoɗaa ka makko, insinoɗaa ka makko, innahu, no Joomiraaɗo, kaana, o laatike, tawwaaba, ko jaɓoowo tuubuubuyee. Wonande hombo? On tuubuɗo ruttii ka makko. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Law lam tuznibu la zahaba Allahu bikum, wa la jaa bi qawmin yuznibuna fa yastaghfiruna Allah fa yughfaru lahum." Si tawii no hara on waɗataano bakkaatu, Allah ittayno on, o effaça on, o monta on, o adda woɓɓe goo waɗayɓe bakkaatu haa ɓe gayna, ɓe yilta ɓe tuuboo, ɓe ruttoo ka Allah, Allah yaafoo ɓe. Yo Allah yaafo en. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, Fatuhu Makka on, uddital Makka, haray ɗun ko waɗi ko ñannde 20 suumayee. Haray ɗun ɗoo, ɗon anndi ɓe fokkituno ton waɗoygol umra, heeferɓe ɓen sakkii ɓe, haray waawaari marsude. Kono Nelaaɗo nde yahunoo ɗoo, ɓe yaaduno e 120 sahaabaaɓe, 120 000. Riwaayaaji goo ɓe inni 124 000 sahaaba. Ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam giddiduno iwi Madiina, seeni Makkatal Mukarrama fii waɗoygol Fatuhu Makka. Nden ñande ɗun ɗon laatino. Kono haray ado mi yewtude seeɗa e ko yowndiri fii Fatuhu Makka. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, miɗo wasiyoo hoore an, wasiyoo on, wasiyee mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam lerɗini en. Fii yaa daɗu e piiji buy e problemji, go'o e sunooji, go'o e anndeeji, tati e ɓitteendeeji, e nawnaaje, e anndeeji wonki, e anndeeji ɓanndu, e famiiji, e ɓeynguureeji, e musidal fow. Piiji jowi maa piiji jeeɗiɗi duumo e majji. Si a duumike e ɗii ɗoo, bi iznillaahi ta'ala, wa bi rabbil Ka'aba, Alla dandete sonjaaji ɗin. Piihun aranun kun ko honɗun? Ko as-salawaatul khams, waqutuuji maa ɗin jowi. Musiɗɗo julɗo tedduɗo, wata welsindo e majji. Juulu ɗi no ɗi haanaa juulireede non, e leere ka ɗi haanaa juuleede ɗon. Fii honɗun? Kala ko Alla annduɗon kon farlii e hoore meɗen, o nulu Jibriilu ari ka hoore leydi, tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam farlaa ka leydi ɗoo, si wonaa waqtuuji ɗin. Ko ɗii ɗoo pet farlaa ka senngo dow kammu jeeɗiɗaɓo. Si a juulii waqtuuji ɗin jowi, baraaji maa no fota wa juuluɗo waqtuuji 50. Si a yeebii ɗii waqtuuji ɗoo jowi, bakkaatu maa hino fota wa yeebuɗo waqtuuji 50. Kun woni go'o. Ɗiɗaɓun ɗun, huunde ko tawata ta welsindo e majje, sunanur rawatib. Sunnaaje ɗen, juuleteeɗe ade waqtuuji ɗin e juuleteeɗe ɗen ɓaawo waqtuuji ɗin. Ko aljanna faalaɗaa. Jooni non ɓe inni sa juuli darɗe 12 ñande bee ñande, a naa faɗi en Alla. Alla mahande suudu ka aljanna. Ko honɗun haɗi waɗaa ɗen ɗon heɓaa suudu? Si a innaama ɗoo jooni, sa yehi ɗoo a yaltini 50 000 dollars maa 50 000 ɗoo euro. Nde yahuɗaa ɗaa wo ɓe jonnete ɗin, a heɓay ko darniraa suudu. Ko hombo e meɗen mankata ɗon? Darɗe ɗiɗi ado a juulude subaka. Darɗe nayi ado a juulude fanaa. Darɗe ɗiɗi sa salminii fanaa. Darɗe ɗiɗi si a salminii futuro. Darɗe ɗiɗi sa salminii geeƴe. Ko ɗee ɗoo woni 12. Ɓurnaa ɗon ɓe maaki kala juulɗo ɗee ɗoo, Alla mahanay mo suudu ka aljanna. Sa juulii ɗe ñande bee ñande, ñande bee hiɗa mari suudu ka aljanna. Woɓɓe no heɓude ɗii cuuɗi dey, woɓɓe kadi haajaaka e ɗee. Sa arii non raatugol ɗe, hara jooni ko sabu golle, maa sabu porobulenji aduna ɗi lannataa, yoɓitu ɗe jemma, immo naafaa ɗe jemma, kono wata accu ɗee ɗoo perdira ma. Tati, neɗɗo ko haani duumaade e muuɗum ko salaatu duha, julde walluha. Duumo e julde walluha. Darɗe ɗiɗi pet, ko ɓuri e fanɗude. Maa nayi, maa jeego, maa jeetati, ko ɓuri e ɗuuɗude. Julde walluha, sa juulii julde walluha, baraaji maa hino fota wa ittuɗo sadakaaji 360. Ɗa waawi ittude ɗum ñande bee ñande. Wallaahi, hay si tawii no hara ko ɓurɗo jogagol jawdi e hoore aduna on ko o julɗo ɗum, o waawataa ittude sadakaaji 360 chaque jour, ñande bee ñande. Haray ko mari ko lanni. Jooni non, sabu ko juulɗaa darɗe ɗiɗi, maa darɗe nayi, maa darɗe jeego, maa darɗe jeetati, Alla winnante ɗii baraaji ɗoo. Ko ɗum haɗi duumoɗaa e ɗum ɗoo. Nayaɓun kun, goɗɗo, ko o ronki woo, ko o ronki, ko o ronki woo, ko o ronki, wata o waalo o juulaali safe witr. Si tawii a ronki haa feƴƴiti, maa hiɗa muuseede haa a waawataa heɓude feere safe witr on, kono witiriire nden, waɗu nden ɗon hay si tawii ko darnde wootere, si feƴƴaa waaloɗaa. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, yontii wattan hakkille ɗum ɗon. Si ɗum ɗon feƴƴii, jowaɓun kun, ko waajondirten, ko wi'etee kon ayyaamul biid. Ñalaaɗe daneeje ɗen, hara naa ɗe ñalaaɗe ɗe yette jallooɓe ɓen inndata ko ɗe woni ñalaaɗe daneeje. Ñalaaɗe daneeje ɗe Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki ko ñalaaɗe daneeje ɗen, wattanii hakkille ɗen. Ko honɗe woni ɗen? 13, 14, 15 kala lewru. Wakkilo hooraa ɗen ɗon. Sa hoorii ɗen ɗon tati, Alla winndante baraaji wa hooruɗo hitaande. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, neeniraaɓe tedduɓe, e banndiraaɓe e baabiraaɓe, ko hombo e men waawi hoorude hitaande fappu? Gooto. Jooni non lewru bee heɓu balɗe tati, le 13, le 14, le 15, chaque mois hijri. Alla winndante baraaji wa si tawi ko hitaande fappu woni ko hooruɗaa. Si ɗum ɗon feƴƴii, jeegaɓun kon, azkaaru sabaahi wal masaa. Du'aaji janngeteeɗi ɗin bimbi, e du'aawuji janngeteeɗi ɗin kiikiiɗe. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, goɗɗo ko foofi yo, ko foofi yo, eto heɓa hay si tawi ko du'aawu ngootun e nder majji. Hay sa heɓataa ɗi fow, ceernooɓe mooɓindirii ɗi, waɗii ɗi e deftere no wi'ee Hisnul Muslim, yo nde wonu ka jiifahun maa ɗoo, fontu janngaa, sa hunjaaki. Sa waawataa janngude ɗi fow, hay si ko gooto. Sa waawataa ɗi janngude, hara hiɗa jooɗi, hay so tawi hiɗa yahorde ka golle, janngu ɗi. Jooni application on hino woodi ka téléphone, a wattay ka écouteur ɗo, heɗoɗaa ɗon, répétaa ɗi ɗon haa ñande hunjiɗaa ɗi. Kala du'aa mo jannguɗaa, a heɓay e on ɗon ko a heɓataa e oya. Wattanen hakkille ɗum ɗo. So yii jooni goɗɗo himo hula ñanne, hula mbile, hula ndure, hula gere, hula yahugol Fuuta, ko ɓay a duumaaki e ɗii ɗo. Si hiɗa duumi e ɗii ɗo, wa bi rabbil Ka'aba, mi woondiri on taguɗo kammuuli, hay huunde ko ɓe waawan ma alaa. Hay e huunde. A wondataa e Alla goɗɗum ara heɓa ma, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Kono sa wondaari Alla, a wonday e seytaane. Sa wondi e seytaane, kala problèmeji, gereeji ko immi kon hewtete. Man kana lillah, kana Allahu lah. Sa woni fii Allah tun hiɗa jantaade mo. Ko Allah inni, "Fazkuruni azkurukum." Jantee lan, son jantike lan tun, min kadi mi jantoto fii mooɗon. Allah mantay fii goɗɗo tawata hara seytaane waaway foolde on? Laa, ko ɓe inni, "Innama sultanuhu," doole Ibliisa ɗen, doole seytaane ɗen, ko e dow ɓen ɓe jantataa ko innde Allah. A jantoto innde Allah tun, kanko o yehi. Hiɗon anndi qissa on ka Annabi Muusa. Nde Annabi Muusa noddunoo Ibliisa, o inni, "Mi faala moƴƴintingol hakkunde maa an e Allah." Ibliisa inni, "Ko honno moƴƴintinirta?" O inni, "Mi faala jooni yaa yaw sujjanoyaa Aadama ka o surraa ɗon." Ibliisa o jali ñallal ngal fof mo jalda kankita. O inni, "Mi sujjanaali mo ka o wuuri ɗon, ko honno mi sujjiranoyta mo ka o maayi ɗon?" Onsay Ibliisa inni, "Wo kono ɓay jooni a laaɓanii lan reedu, min kay mi raaɓante reedu." O inni honno? O inni, "Wo ahlaktu nasa bi zunub." Wo min ko mi halkirta ɓiɓɓe Aadama ɓen, ko mi puuso ɓe haa ɓe waɗa bakkaatu. "Wa ahlakuni bil istighfari wa zikrillah." Kamɓe kadi ko ɓe halkirta lan, kala faalaaɗo halkude Ibliisa e fedde mum e golle seytaane, wo ko yaa hebbi wi'ugol, "Astaghfirullaha wa atubu ilayh." Hebbinaa jantagol innde Allah. A waɗay ɗum non tun, kanko on o yehi, ndaari hay say ko noddinaan ɗum. Si salliiji on fuɗɗike noddinde ɗo, "Allahu akbar, Allahu akbar." Kanko on o mooɓi, fodde himo nanude ko wona noddineede kon, kanko on alaa dartaade. Si tawii non ka suudu noddintaake, a waawataa noddinde, haray ɗum hino hulɓinii dey. A yahataa ka noddintee ton, a noddintaa, ɓiɓɓe maa noddintaa, ɓeyngu maa noddintaa, hay huunde noddataake ka suudu ton. Haray suudu mon ndu nde wa'i wano wa berɗe. Qur'aana janngataake ton, juulataake ton, innde Allah jantataake ton, naafataake ton. Wa akhiran, ko sakkitertee honɗum? Ko azkaaru nawmi. Du'aawuji ɗi janngataa ɗin si hiɗa waalaade. Ɗon kadi hiɗi ɗuuɗi, ɓuri 10, ɓuri 20. No tawa e mun janngol Suuratul Tabaara, janngol Ayatal Kursi, Qul huwa Allahu, Qul a'udhu bi rabbin nas, Bismika Allahumma amutu wa ahya, Allahumma qini azabaka yawma tub'asu ibadak, ɗi kontotaako, eto heɓa gootun. Waɗu ka application téléphone, heɗoɗaa ɗon, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Sa duumike e ɗii ɗoo, ko ɓuri e fanɗude ko résumé ɗun ɗoo, hiɗa duumi e ɗii ko yewtuɗen ɗoo. Waqutuuji ɗin jowi, juulugol sunnaaje ɗen, juulugol julde walluha, juulugol witiri on si waaloo, hoorugol balɗe tati e kala lewru, waɗugol du'aawuji bimbi e kiikiiɗe ɗin, e waɗugol du'aawuji nde hiɗo waaloo. Wa akhiran honɗun? Raka'atay fajri. Darɗe ɗiɗi ɗe on tigi juulata ɗen si juula julde subaka nden. Mi fillitoo ɗe. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wo baraaji raka'atay fajri on, wo ko khayru min ad-dunya wa ma fiha. Hiɗe ɓuri e moƴƴude ka Allah balance yawmal qiyama, sa okkaama aduna on e kala kadi moƴƴereeji ko woori e hoore aduna on kon. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, na ɗun ɗoo wonnoo yewtere meɗen, ɗun ɗoo ko entre parenthèse. Kono julɗo fow, julɗo yo duumo e ɗii ɗoo, o tabita e ɗii ɗoo. Si ariima raatirde, neɗɗo fow wonde daartiray ɗum, sabu fiyakuuji aduna, sabu problème ɓeynguureeji e jokkereeji enna, kono ko yaa eto rattrapoɗaa, etoɗaa hettitaa kadi kon ko feƴƴirmaa ɗon. Sa wakkilike ɗum ɗoo, bi isnillah, fa yurja minka khayr, haa eɗa jortanaa ko ɓuri e moƴƴude. Yewtere men nden hannde ko honɗun? Ko Fatuhu Makka, ko uddital Makka. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam uddituno Makka ka hitaande jeetataɓere e fergu maɓɓe sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe naati e nder Makka, Makkatal Mukarrama, fatihan, tawi ko ɓe uddituɓe ton. Ko honɗun ɓe adori? Ɓe naatirno Makka nokki dambuɗe ɗen tati. Yawɓe Makka ɓen hara hino anndi, ɓe fow ɓe fottoyi ka suudu Kaaba. Nden ñande tawi ka suudu Kaaba, ko sanamu 360 woni ka nder suudu Kaaba. 360 sanamu. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam tawi mawndu ndun, ɓurndu mawnude ndun, hindu wi'ee Hubal. Ko ndun ɗon wonnoo chefru ndun, ko ndun ɗon wonnoo mawɗo gorol ngol e hakkunde sanamuuji ɗin. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ƴetti tuggordu maɓɓe ndun ni, ɓe liɓi ɗi fop majji, ɗi tawi hiɓe jannga, ɓe muncini ɗi fow, hiɓe maaka, "Qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil, inna al batila kana zahuqa." Ɗii ɗoo fop ɓe munci ɗi. Tawi gorol bee gorol no marunoo sanamuuji. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓay ɓe muncitii ɗii ɗoo fop sanamuuji, goonga tabitii e nder Makka, ko sanamu rewetenoo, tawi hannde kadi ko Alla gooto pet wonaa e nder reweede. Ndaaree si Alla sokii ɓernde goɗɗo, si tawi Alla muuyanaa goɗɗo moƴƴere. Ɓay Sayyidina Bilal radiyallahu anhu, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yamirii mo, Ɗoo no tawaa ka Allah subhanahu wa ta'ala okki ɓaleejo valeur. Ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam valorise, jonni ɓaleejo, ɓanndu ɓaleeru ndun teddungal, ko tawata ko teddungal ma ba'daha teddungal. Heɓotaako ɓaawo mum. Bilal ɓaleejo woni noddinanayɗo khayru khalqillah, ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngon. Ɗun ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, tawi salliijo maɓɓe on ko salli Bilal, radiyallahu anhu. Ɓay Nelaaɗo yamirii mo yo ƴaw ka hoore suudu Kaaba, o noddina. Tawi ko ɓanndu ɓaleeru adii memugol ka hoore suudu Kaaba, ɗun ko teddungal goo non, ko valeur moolanaaɗo non, ta goɗɗo yawito ɗun. Si tawiino ɗun hara ko leñol goo nun, noone goo e ko tagaa kon heɓunoo ɗun ɗoo, haray ɗun no winndaa e defte hino publié. Kono enen ko wi'ugol tun en heɓaali annabaaɓe, en heɓii annabaaɓe, en yewtoyay fii ɗun ñannde goo. Ɓay o ƴawi mawɗo gooto no ɗon, mo Alla soki ɓernde muuɗun, ɓay o haynike Bilal ƴawi ka hoore suudu Kaaba, o inni, "Allahu akbar, Allahu akbar." Mawɗo on o uggini, o uggini haa huunde juuti lutti, o miijitii. Tawi himo joginoo goreejo, on maayino ka fewndo gere Ghazwat Badr, on waranooma ton. Ko honɗun oo keefeero geddo Alla ɗoo wi'i? O inni, "Alla no yiɗi goreejo an kaariijo. Ko tawata Alla warii mo ado o yi'ude oo maccuɗo ɓaleejo no ƴawde ka hoore suudu Kaaba ɗoo noddina." Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Oo ɗoo, au lieu yo jaɓu Lislaam, ko ɗii konnguɗi ɗi o wowlata. Oo ɗoo ko e hoore ɗun ɗoo woni ko maayi. Bilal radiyallahu ta'ala anhu wa arda, oo ɗoo heɓi ngal teddungal ɗoo, yo Alla mooɓindiro en enen e makko ka aljanna makko, ñande en waawanaa hoore men. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, heeferɓe ɓen ɓayii doole ɗen, ɓe waawaano dartagol. Ko seeɗaaɓe nii tun dartinoo, ɗun le kadi tiiɗaano. Woɓɓe no inni ko ɗiɗo waranoo, ko tato pet waranoo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, kala doguɗo naati ka suudu mun sokitii, fa huwa aamin, haray on ɗon ko hooliiɗo, wata on waru mo. Ɓe maaki honɗun kadi, kala yawɗo ka suudu Kaaba kadi, on ɗon kadi fa huwa aamin, on ɗon kadi ko hooliiɗo, o warataake. Lutti honɗun? Onsay tawi Abu Sufyaan oo ɗoo, o maayaano ñande Ghazwatu Badr, o maayaano kadi ñande Ghazwatu Uhud. Tawi oo ɗoo woni hoore Qurayshiyanko on, hoore Makka on, neɗɗo joginooɗo valeur, ne joginoo teddungal moƴƴa. Jaahu no woodi, laamu no woodi, jawdi hino woodi, piiji ɗin fow no timmi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, kala doguɗo naati ka suudu Abi Sufyaana sokitii ton, fa huwa aamin. Onsay ko honɗun oo ɗoo inni, eyo, ko ɗun ɗoo men hulirno naatugol ka diina, ko fii wata men perdu teddule amen. Ko feɓu ɗun ɗoo, Aba Sufyaan ko nden ñande woni ko o silmi. Ko ɗun Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki wo, "Anzilu nnasa manazilahum." Tippinee yimɓe ɓen e tipporɗe maɓɓe. Si goɗɗo iwii ka muuɗun, o arii ka maa ko o tedduɗo, wota hoynu mo, teddin mo. Ko teddinta neɗɗo woo ko aaden tedduɗo. Ko hoynata banii Aadama woo ko aaden hoytuɗo, jaasuɗo. Si naa ɗun Alla inni, "Wa laqad karramna banii Aadama." Men teddinii banii Aadama. Sa yii mo an kadi teddin mo. Musliman kaana aw kaafiran. Foti ko o julɗo, foti hinaa o julɗo. Jonnitu mo teddungal ngal Alla jonni mo kon. Ka Alla innunoo ɗaa, "Wa laqad karramna banii Aadama," ko ɓiɓɓe Aadama fop, ɓinngel Aadama fop naatori e nder ɗun ɗon. Foti ko o julɗo, foti hinaa o julɗo. Lutta non hannde kadi ko o hertori kon. Julɗe, teddule ko julɗo hertori kon, hara ɗen non o kafidaa. Amma teddungal ngal kan général, Alla teddinii ɓinngel Aadama fow. O inni kadi nokku goo, "Wa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Men tagii neɗɗanke on ka ɓuri moƴƴude, ka ɓuri labeede, ka ɓuri fotude e mbaadi. Ɗon kadi innaaka ko julɗo tun. A yi'ay nii goɗɗo hara naa o julɗo, ndaaraa mo haa tawa inna, emba o no darii jogii darnde fotude, emba o no foti. Haa nii no hara o nun ko o julɗo. Ɗun ɗoo ko khulqu on nii. Tammun ɗun Alla inni e Suuratul Infitar, "Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim, allazi khalaqaka fa sawwaka fa adalak, fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak." Ko e mbaadi ndi o yiɗi o, woni ko o yuɓɓindir ma, o jolkindir ma, o kolmbindir ma, an bani Adam. Ɗoo on foppo kadi haray hino naatori ɗon. Si ɗun ɗon feƴƴii ka reesimugol anngal juutingol yewtere, Fatuhu Makka ko sifa e ndee ñalaande ɗoo woni ko waɗi. Ñaye ñalaande nde wonɗen ñande 20 suumayee ko ɓuri jiccude e konnguɗi ɗi kon. En torike Allah subhanahu wa ta'ala no Allah newinirani non Nelaaɗo udditugol Makka. Enen kadi yo Allah udditiran en non leydi meɗen ndin Lagine, itta ɗee tooñe ko woni e hoore ɓiɓɓe Lagine. Mi torike Rabbul Ibaadi, kala ka julɗo jogii annde e ɓitteendeeji e hoore aduna on fop, yo Alla ittan mo. Nawnuɓe maa nawniraaɓe, yo Alla sellin ɓe, sellinana ɓe. Marɓe ɓe, yo Allaahu on ɓeydan ɓe, ɓe jogaaki ɓe, yo Allaahu on okkor ɓe. Kala wonirɓe e yaasiiji ɗin fow, ɓe maraa kaydiiji, yo Alla okkor ɓe wondude kaydiiji wonduɗi nafa e barki. Julɓe jogaaɓe, yo Alla jonnitu en ɓe. Faatiiɓe ɓen e ndee nawnaare coronavirus, yo Alla okku ɓe baraaji yanɗo shahiid. Nawnuɓe ɓen fewndo, yo Alla on sellin ɓe. Ɓe hewtaaka ɓe, yo Alla ɓeydu waɗugol hijaabu e meɗen. Mawɓe men faatiiɓe ɓen fop kesun e kiɗɗum, yo Alla yaafor ɓe sabu yurmeende makko, okka ɓe jannatul firdawsi laala. Ko ɓe woopunoo kon, yo Allaahu yaafo ɓe. Ko ɓe hawrondirnoo e sawaaba kon, yo Alla yoɓir ɓe naatal aljanna. Ɓeynguureeji men ɗin, ko Alla fewni fewno, yo Alla fewnan en. Kala mo ɓiɗɗo mum ɓoyli, yo Alla on fewnu. Kala mo ɓiɗɗo mum feewi, yo Alla tabintin mo. Kala jogiiɗo jam e ɓuttu ka ɓeynguure, yo Alla duumin. Kala jogiiɗo annde e sohla ka nder suudu, yo Alla on ittu. Mi torike Alla subhaanahu wa taala, yo Alla funtin e keeci meɗen rewayɓe Alla, hulooɓe Alla, ɗoftiiɓe neene e baaba, waɗa ɓe ardotooɓe ka diina e ka dawla, ya rabbal alamin. Insha Allahu, si muuyoowo on muuyi, hara ko ɗum woni ko hilniɗen janngo ka page meɗen ɗo, Laawol Kisal ɗo, Duɗal Sunna ɗo. Janngo en yewtay fii zakka on. Zakka jawle ɗen. Haray menen yette jallooɓe ɓen, buy ka suumaye ɗo woni ko ittata. Buy kadi inna yejjitii ittaari. Janngo en yewtay importance ko woni e zakka. Ko honɗum kadi woni kambaaji neɗɗo saliiɗo ittugol zakka? Ko honɗum wonata sort makko on, battane makko on? Yo Alla tawnu en janngo, haa si jon janngo jaɓii hara ko ɗum woni ko hilniɗen. Kala mo o tawnaari e meɗen, yo Alla taw hara o yaafike mo, o weƴƴitanii mo, o paranii mo aljanna makko on ko adii o ƴettude wonkii makko. Ko wonnoo ka page Facebook Laawol Kisal ɗo, ko musiɗɗo mooɗon Abdallah Diallo Bruxelles. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.